Иужь дыдэу зи гугъу тщӏатэр Аллахь Тэхьэлэ и сыфэт, и асма жыхуиӏэхэр уи фӏэщ зэрыхъунур. Мис мыхэр хэбгъэхьэ хъунукъым жытӏэри, ӏуэхугъуиплӏ жытӏатэр, а? Сытыт ахэр? التحريف التعطيل التكييف التمثيل Ахэм къарыкӏыр фощӏэ псоми, ара? Къэпщӏаӏэ? Адэкӏэ къыпещэ щӏэныгъэлӏми. Атӏэ, жи, атӏэ. Я фӏэщ мэхъу, жи, أهل السنة والجماعة, Аллахь Тэхьэлэм хуэдэ зыри зэрыщымыӏэр. Я фӏэщ мэхъу أهل السنة والجماعة, Аллаху Тэхьэлэм хуэдэ зыри зэрыщымыӏэр. Икӏи зэхихыу, икӏи псори илъагъуу. Сэ мыуэдэу сыщытщ жиӏэу къэкӏуамэ, щыткъым жаӏэкъым, жи أهل السنة والجماعة. Псалъэри зэблаш. Ар а щӏэныгъэлӏым и псалъэра иджы ар зэпкърыхыжын хуей. Зэпкърыдохыж иджы. Аллаху Тэхьэлэм и сыфэтхэм теухуауэ Къурӏэным е суннэтым къыщыкӏуахэр Аллаху Тэхьэлэм и сыфэтым, фощӏэ сыфэтым къикӏыр. Сыт сыфэтыр? Атрибут жиӏа. Аллаху Тэхьэлэм и сыфэтым теухуауэ Къурӏэным е суннэтым къыщыкӏуахэр тахьрифи, та'тили, тэкйифи, тэмсили хэмыхьу ди фӏэщ мэхъу. Ар дэ къыхыдохыж. Мис мы аятым. Аш-Шура сурэ хэтщ Къурӏэным Аш-Шура жери. Абы епщыкӏузанэ аятым ليس كمثله شيء وهو السميع البصير жери хэтщ аят. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Дэ къикӏыр аятым. Аллахьым хуэдэ зыри щыӏэкъым. Абы псори зэхех, псори елъагъу. Аллахьым хуэдэ зыри щыӏэкъым. Абы псори зэхех, псори елъагъу. Мис а зы аят закъуэр أهل السنة والجماعة лъабжьэ хуэдэу яӏэ. Дэн дей къыщагъэсэбэпу. Дауэ ар лъабжьэ зэращӏа? Аятым хэт абы хуэдэ зыри щыӏэкъым, жиӏэ, дауэ абы къикӏыр? Мис а блэкӏа терминхэм щыщу сыт хуэдэра мыхъунур? Тэмсил жиӏэ. Тэмсил пщӏы хъунукъым, жиӏэура? Ани Аллахьым хуэбгъадэ хъунукъым зыри икӏи мыгуэдэу щытщ жыпӏэ хъуну. Ауэ итӏани Аллахьым сыфэт иӏэххэкъым жыпӏэкъым тауэрэ. Абы щытмэ адэкӏэ къыкӏэлъокӏуэ. Абы псори зэхех, псори елъагъу, жери. Та'тил зыщӏахэм я псалъэ хуэдэура аят. Аллахьым и сыфэтхэм зыри къарыкӏкъым жызыӏахэм жэуап яритыж хуэдэура аят. Къывгурыӏуа? А лъэныкъуэкӏэ Аллахьым хуэдэ зыри щыӏэкъым. Зыри ебгъэщхь хъуну, тэмсил къэбгъэсэбэп хъуну. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ аргуэру укъеплъу щытмэ, зыри къарыкӏкъым. Мыхьэнэ иӏэкъым абы сыфэт жиӏэу къэкӏуахэм жыпӏэ хъуну. Абы щытмэ плъагъурэ мис занщӏэу кӏэлъокӏуэ. Зыми емыщхь пэтрэ итӏани псори зэхех, итӏани псори елъагъу жери сыфэт къыкӏэлъокӏуэ занщӏэу. Дауэдэу псори зэхехыр хьэрыпыбзэкӏэ дауэдэу зэрыжаӏэр? Ас-Сами'ь жиӏэрэ. Псори Псори елъагъу жиӏэщ. Аль-Басир. Ас-Сами'ь Аль-Басир. Итӏанэ мыри жыӏэпхъэм дежым дей. Аллаху Тэхьэлам щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ. А тӏур къыщӏигъэсэбэпар жаӏэ. Сами'ан Басирмэ. Мы дунейм псэ зыӏуту тету хъуа яхэлъщ жиӏэр. А зэхэхынымрэ а лъагъунымрэ. Ара щыӏэ зыгуэр зэхимыхыу е имылъагъуу псэ ӏуту? Щыӏэ зыгуэр? Дэ нэхъыбэм жытӏын. Уеблэмэ, мес хъумпӏэцӏэджым дей къыщыщӏэдзи, Къурӏэным къыщыкӏуа Сулейман алейхи сэлам и хъыбарым тепсэлъыхьу, хъумпӏэцӏэджыр кӏийуэ, фи гъуэхэм фихьэж, Сулейман къокӏуэ и дзэр и гъусэу, фапӏытӏынущ, жери. Абы илъэгъуауэра, зыгуэр е зэхихауэра. Аращи, нэхъыбэм зэхах, нэхъыбэм ялъагъу, ауэ дауэдэ зэралъагъури, дауэдэ зэрызэхахри. Мис абыкӏэ щхьэщокӏ. Цӏыхум ялъагъу, хъумпӏэцӏэджми ялъагъу. Ауэ цӏыхум зэрилъагъу нэр сыт хуэдэ? Хъумпӏэцӏэджым зэрилъагъу нэри сыт хуэдэ? Бейр ину, адрейм е цӏыкӏу. Цӏыхур жыжьэ мэплъэф, хъумпӏэцӏэджыр абы нэс плъэф. Зэрызэхахри апхуэдэ къабзэу. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыращи, къагъэщӏауэ мы дунейм тет пэтрэ, а къигъэщӏахэми зэрызэхах, зэралъагъур зэхуэдэ. Уэ Сэ зэхызох е солъагъу щыжыпӏэм и дей. Хъумпӏэцӏэджми зэхех, хъумпӏэцӏэджми елъагъу жаӏэмэ, зэхуэдэ итӏу. Зэхуэдэм шурэ лъэсрэ я зэхуаку. Уэ зэхуэдэу сыт хэлъыр? Зэралъагъу зэрызэхахым ар зэхуэдэу хэлъщ. Ауэ уздэплъэфыр е зэрызэхэпхыфым елъытауэ зэхуэдэм шурэ лъэсрэ я зэхуаку. Нтӏэ езы къигъэщӏахэр апхуэдизу. Щыщхьэщыкӏкӏэ Аллахь Тэхьэлэмрэ мыдрей къигъэщӏахэмрэ зэрыщхьэщыкӏынум шэч хэлъкъым, нэхъыбэжу щхьэщыкӏыну. Уеблэмэ зы бжыгъэ гуэр иӏэкъым абы зыщхьэщыкӏым. Абы сыт къикӏыр? Абы къикӏыращи, Аллахь Тэхьэлэм зэхех е елъагъу щыжыпӏэм и дей цӏыхум ебгъэщхьа мэхъу щӏыжиӏэн щыӏэкъым. Къурӏа? Аллахь Тэхьэлэм зэхех е елъагъу жыпӏэмэ, Зыгуэр къэуву ауэдэу жыпӏэмэ, цӏыхум ебгъэщхьа хъуну Аллахь Тэхьэлэр щӏыжиӏэн щыӏэкъым зыми. Сыт щхьэкӏэ? Щӏэ сыт щхьэр мис а жытӏара иджысту? Цӏыхум зэрилъагъур Аллахьым зэрилъагъур зыри зыхуэӏуэхукъым. Тӏум шурэ лъэсрэ зэхуаку. Икӏи зэщхьым, икӏи зэпэгъунэгъукъым. Абы щхьэкӏэ хьэ къикӏын хуей ауэ жыпӏэр. Ар дэн дей къыщыбогъэсэбэп а иджысту жытӏа. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аллахь Тэхьэлэ къох, жери къыщокӏуэ хьэдис. Ара жэщым и ӏыхьэ щанэ иужьрейм къох, жери. Къох жыпӏэмэ цӏыхум ебгъэщхьа мэхъу. Ауэдэу жыпӏэ хъунукъым, жызыӏэ щыӏэ. Абы сыт жепӏэнур? Абы жепӏэнур цӏыхум и къехыкӏэну, Аллахь Тэхьэлэм и къехыкӏэну сыт зыри зыхуэӏуэху. Аллахьым езым езым къезэгъыжу и къехыкӏэ иӏэж, цӏыхум езым и къехыкӏэ иӏэж. Дэ Аллахьыр къызэрех щӏыкӏэр тщӏэкъым. Ауэдэу жиӏащи, жыдоӏэ дэрикӏи. Ауэ къехым къикӏыр дощӏэ, къызэрехыр тщӏэкъым. Дэн дей къыщагъэсэбэпын хуей мис ар. Аращи, жи, Ахьлу суннэ уал джамаам жаӏэр, Аллахьым сифат иӏэ езым къызэрезэгъым хуэдэу, езым къызэрекӏум хуэдэу. Ахьлу суннэ уал джамаам жаӏэ, Алыхьым сифэт иӏэщ, иӏэжщ, езым къызэрезэгъым хуэдэу, езым къызэрекӏужым хуэдэу. Цӏыхухэми яӏэ сифэт, езыхэм цӏыху къудей мыхъуу къигъэщӏахэм жыпӏэу нэхъыфӏ. Къигъэщӏахэми яӏэ сифэт езыхэм къызэрезэгъыжым хуэдэу, езыхэм къызэрекӏужым хуэдэу. Къэзыгъэщӏамрэ къигъэщӏахэмрэ зэрызэхуэмыдэм хуэдэ къэпсу, къэзыгъэщӏам и сифэтхэмрэ къигъэщӏам и сифэтхэмрэ зэхуэдэ. Къывгурыӏуа? Къэзыгъэщӏамрэ къигъэщӏамрэ езыхэр зэрызэхуэмыдэм ещхьу я сифэтхэри зэхуэдэ. Къайраткӏэ пещэ щӏэныгъэлӏым и жиӏэр. Ахьлу суннэ уал джамаам Алыхьым и асма и сифатхэм илхьад халъхьэ кӏэлъыцӏэ. Алыхьым и асмахэмрэ и цӏэхэмрэ и сифатхэмрэ илхьад халъхьэ. Лӏо илхьадым къикӏыр. Илхьад жиӏэмэ, хьэрыпыбзэм текӏын, тешын, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ шэн жиӏэурэ. Мащэ къатӏа иужькӏэ щӏатӏыкӏэ и лъабжьэм дей. Дауэ абы зэреджэр? Лэхьд. Лэхьд. Ар ара? Захуэу уехурэ, модэу щӏыботӏыкӏыж данэ. Мис а модэу зэрыбгъазэм папщӏэ лэхьд фӏаща, ӏушэ зэрыхъум папщӏэ. Ари мы псалъэм къытекӏыжауэрэ. Ара илхьад зиӏысыр бзэкӏэ. Аллаху Тэхьэлам и цӏэхэм е сыфэтхэм дауэдэу илхьад зэрыхалъхьэр? Мис арат зыхуейр иджыпсту. Япэрауэ, мис модэу халъхьэ, жери жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Аллахьым и цӏэ гуэр къащтэри, тхьэнэпцӏ гуэрым фӏащ. Мис ауэдэм дей илхьад пщӏа мэхъу Аллахьым и цӏэм теухуауэ. Псалъэм папщӏэ, Аллат фӏаща мушрикхэм я тхьэнэпцӏхэм ящыщ зым. Лӏо къызыхахыжар? Аллахьым и цӏэр къыхахыжауэра? Илах, Аллах, абы къыхахри, Аллат фӏаща. Ар Къурӏэным къыщокӏуэ. Ауэдэуи Аль-Узза фӏащауэ къокӏуэ. Абыхэм я тхьэнэпцӏхэм щыщ. Лӏо къызыхахыжа апхуэдэ цӏэрэ? Аль-Азизым къыхахыжауэ. Манат жери ауэдэу щыӏэ фӏащауэ. Ар сыт къызыхахыжа? Аль-Маннан. Хуэупсэ, зыгуэрым хуэупсэ. Абы къытрахыжауэ. Мис ар илхьад, Аллахьым и цӏэм уриджэгуныр, ар зэблэпшыныр. Етӏуанэу, дауэдэу илхьад зэращӏ? Аллахьым къемыкӏун гуэр фӏэпщыныр, къемызэгъын гуэр фӏэпщыныр. Псалъэм папщӏэ, чристэнхэм сыт жаӏэр? Адэ жаӏэр. Ар хъуну, ар хьэдэгъуэдахэ жыпӏэну. Философхэм сыт жаӏэр? Тхьэм щхьа? Разум, космический. Нтӏэ, мис ауэдэ гуэр е псори къыздежьэ, первопричина жаӏэ сыщ, мис ауэдэ. Адыгэм сыт жаӏэ? Адыгэм ӏэджэ жаӏэ Аллахьым теухуауэ. Тэмэм я гугъэжурэ. Дыщэ. Нтӏэ, Аллахь дыщэ жаӏэ. Кӏуар абы бзаджагъэ гуэр я гум илъу жаӏэ, дауикӏ, ауэ яжеӏэн хуей ар хъунукъым, Аллахь Тэхьэлам и дей къэбгъэсэбэп хъунукъым. Ещанэр, Аллахьым къемызэгъыу зыгуэр фӏэщын, пудыныгъэ хэлъу. Псалъэм папщӏэ журтхэм зэращӏам ещхьу. Лӏо жаӏэр журтхэм. Аллахьыр мыпхуэдэ дэ дымыпхуэдэ жаӏэ къокӏуэ Къурӏэн. Сыт жаӏа? Аллахьыр тхьэмыщкӏэ дэ дыкъулей жаӏэу. Мис ар къаздэкӏа абыхэм. Инна Аллаха факирун уа нахну агния. Аллахьыр факъырэ, тхьэмыщкӏэ, дэ дыкъулей. Е Аллахьым и ӏэр зэпхащ, жаӏэу. Кърагъэкӏыр иткъым зыри. Зэпхащ жыпӏэмэ, зикъузыжа жаӏэу. Е щэбэт махуэм зигъэпсэхужа Аллахь Тэхьэлам жаӏэу. Махуихкӏэ къигъэщӏ къигъэщӏыну ит щэбэт махуэм зигъэпсэхужащ жаӏэу. Ар хьэдэгъуэдахэ Аллахь Тэхьэлам хужыпӏэныр. Аллахьыр зымыцӏыху, зымыщӏэ, абы хуэфащэ зымыщӏэ цӏыхура зэфӏэкӏынури. Щы хъуа? Еплӏанэр. Я мыхьэнэр я купщӏэр бгъэкӏуэдын. А сыфэтхэм я мыхьэнэр, цӏэхэм я мыхьэнэр бгъэкӏуэдын. Купщӏэншэ пщӏын. Мис а та'тил зэрыжаӏэм ещхь, му'аттилэ, хэм ялэжьым ещхь. Етхуанэр. Абы и сыфэтхэр нэгъуэщӏ зыгуэрым ебгъэщхьын, абы ещхь жыпӏын. Ар илхьадым щыщщ. Псалъэм папщӏэ Алыхьым и ӏэр сэ си ӏэм ещхь жыпӏэныр. Ар хъухэнукъым, дауикӏэ. Иджы мис ауэдэу зылэжьхэм теухуауэ, Алыхьым и аят и цӏэхэм теухуауэ, ауэдэу зылэжьхэм теухуауэ Къурӏэн къокӏуэ мыуэдэу. Феплъыжын аятым. Сурат Аль-Араф, Аль-Араф сурэм щэрэ ищӏ, 180. Аятым къыщокӏуэ. Ауэдэу Алыхьым и цӏэхэм илхьад хэзылъхьа ящӏам пэкӏуэ ягъуэтыжынущ жери. Мис ауэдэу къыщокӏуэ Къурӏэным. Абы феплъыжын. Нэгъуэщӏуи Фуссилэт сурэм хэтщ аяту, плӏыщӏ аяту. Ди аятхэм илхьад хэзылъхьэ дэ дэ дымыщӏэу щыткъым, жиӏэ. Дэ дымыцӏыхуу щыткъым, жиӏэ. Ауэ дэ къэпсэу а илхьад псалъэр къигъэсэбэпу къокӏуэ, ара мы щӏызбгъуэтхар модизу. Адэкӏэ жиӏэ щӏэныгъэлӏым. Сыт Алыхьыр Зыми зыхуомыгъадэр, зыми ещхькъым щӏыжыпӏэр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, жи, Аллахь Тэхьэлэр псоми хэӏэтыкӏащ, жи, хэӏэтыкӏа. Абы иӏэкъым сэмий, иӏэкъым куфӏ, иӏэкъым нид къигъэщӏахэми ебгъапщэ хъунукъым, жи ар. Алыхьым езым нэхъ зецӏыхуж, дауэдэу щытын хуейми езым нэхъ зецӏыхуж. Нэгъуэщӏри Нэхъ ецӏыху иджы ар зэпкърыдох. Алыхьыр хэӏэтыкӏащ жиӏэ псалъэр дауэдэ хьэрыпкӏэ зэрыжаӏэр. Алыхьыр гъусэхэм хэӏэтыкӏащ жыпӏэмэ, зэрыжыпӏэр дауэдэ. Псалъэ гуэр къагъэсэбэп куэдрэ. Субхьанэ, субхьанэ Аллах, субхьанэ жиӏэрэ. Субхьанэ жиӏэмэ хэӏэтыкӏа. Сыт хуэдэ псалъэ жытӏа нэгъуэщӏу? Сэмийра? Тӏэу сэмийм къикӏыр. Сэмий жиӏэм хуэдэ жиӏэурэ ещхь. Къурӏэнми къыщокӏуэ Алыхьым хуэдэ щыӏэу пщӏэрэ уэ жери. Мэрьем сурэм хэтщ. Куфӏыр дэ, дэнэ къыздэкӏуэр? Куфӏыр дэнэ къыщыкӏуэр? Куфӏри куфури тӏури зы. Куфуэн ахьэд жиӏэрэ. Абы ара къикӏрэ, ари хуэдэ жиӏэурэ. Ниддыр Нидри ар дыдэрэ пэгъунэгъу. Дэнэ къыщыкӏуэ Къурӏэным? Андад жиӏэу. Фэла тэджалу лиллахи андадан жери къокӏуэ. Алыхьым гуэгъу хуэвмыщӏ жери. Бакъэрэ сурэм къокӏуэ. Тӏощӏрэ етӏуанэ аят. Къигъэщӏахэми ебгъапщэкъым, жиӏа. Ебгъапщэкъым, дауэ зэребгъэпщэнур? Къэзыгъэщӏа ирикъуа нэгъэсамрэ модрей къагъэщӏа ныкъуэ ныкъусаныгъэ зиӏэмрэ. Къигъэщӏахэм ебгъапщэм, жыпӏэу щытмэ, къэзыгъэщӏа ирикъуа нэгъэсамрэ мыдрей къагъэщӏа ныкъуэ ныкъусаныгъэ зиӏэмрэ дауэ зэрызэбгъэпщхьын? Мис мыбдежым де а щӏэныгъэлӏым жиӏэну зыхуейр жи. Джахмие, Муӏтэзилэ жыхуаӏэу а сектэ щыӏэхэм ящӏам хуэдэ тщӏэкъым, дэ жиӏэуращ. Ахэм езым я щхьэм ирагъэпща Алыхь Тэхьэлэр. Дэ ди акъылкӏэ къыдгурыӏуэр Алыхьым иӏэщ жыдоӏэ, къыдгурымыӏуэр иӏэкъым жыдоӏэ, жаӏэ а гупым. Джахмие Муӏтэзилэхэм Алыхьыр езыхэм я пщэм я щхьэм ирагъэпща, езыхэм я акъылымкӏэ къагурыӏуэмкӏэ Алыхьым хуэфащэри хуэмыфащэри зэпкърах. Лӏо жаӏэ. Алыхьым нэкӏу иӏэщ жыпӏэу щытмэ, жаӏэ. ӏэпкълъэпкъ иӏэу къикӏынущ, жаӏэ итӏанэ. Ар акъылым къезэгъкъыми, нэкӏу иӏэкъым, жаӏэ. Къывгурыӏуа, абы жаӏэ. Алыхьым нэкӏу иӏэщ жыпӏэу щытмэ, ӏэпкълъэпкъ хуэпщӏауэ хуэдэ мэхъу. Алыхьым ӏэпкълъэпкъ къезэгъкъыми, нэкӏу иӏэкъым, жаӏэ. Ауэ дэ иӏэм теухуауи Алыхьым ӏэ иӏэщ жыпӏэу щытмэ, цӏыхум ебгъэщхьа мэхъу, ӏэпкълъэпкъ гуэр иӏэ пщӏа мэхъу. Ауэ дэ Алыхьым хужыпӏэну къезэгъкъым акъылкӏэ. Аращи, ӏэ иӏэкъым, жаӏэ. Гурыӏуэгъуэ? Дэ сыт жытӏэ? Аллахьым сэ сиӏэщ жиӏэу иӏэкъым жыпӏэу дауэ зэрыжыпӏэнур? Пхужыӏэнукъым, Къурӏэным е суннэм къыщыкӏуэкӏэ зыщӏыпӏи пхуэхьыжынукъым ар. Аллахьым уэ нэхъ цӏыхурэ езым нэхъ зицӏыхужу къыщӏэкӏын. Мис аращ щӏыжиӏаракӏэ. Аллахьым езым нэхъ зецӏыхуж, нэгъуэщӏри нэхъ ецӏыху. Апхуэдэу щыщыткӏэ, езым и щхьэм хужиӏэжахэр, абы и лӏыкӏуэм абы теухуауэ жиӏахэр ди фӏэщ хъун хуейуэра къытхуэнэжыр. Итӏанэ мыр икӏи пщӏэн хуей. Ахьлу суннэ уал джэмаӏэр акъылкӏэ щхьэ хэмыӏэбэрэ Аллахьым и цӏэ и сыфэтхэм. Акъылкӏэ щхьэ хамылъхьэхэрэ. Жыжьи гъунэгъуи къыщагъэсэбэпкъым акъылыр. Акъылым зэригъэзахуэ ӏуэхур. Ауэ фӏэщхъуныгъэм и мызакъуэу акъыл абы хыхьэу щытмэ, ар дэрс кӏуахэми щыжытӏауэ щыта, щхьэж езым зэрыхуейм хуэдэу зэпкърихыну ар. Уэ зы жыбоӏэ, модрейм нэгъуэщӏ жеӏэ, ещанэм нэгъуэщӏ жеӏэ. Цӏыху къызэрыгуэкӏхэм я фӏэщ хъунур ямыщӏэжу къызэхэныну, Алыхьым теухуауэ. Алыхьым псори зэхех, Алыхьым псори елъагъу. Жыпӏэу щытмэ, цӏыху къызэрыгуэкӏым Алыхьым и инагъыр, и зэфӏэкӏыр и нэгу къыщӏегъэхьэ зыщэрэ зыгуэру. Мис ар уэ зэпкърыпхыу щӏэбдзу щытмэ, мис ар къэбгъэкӏуэдыну а цӏыхум, а иманыр къэбгъэкӏуэдыну. Уэ зы жыбоӏэ, модрейм нэгъуэщӏ жеӏэ, Алыхьыр и фӏэщ мыхъужыфу пщӏыну. Акъылкӏэ ухэӏэбу щытмэ. Мис ара акъылкӏэ щӏыхэмыӏэбэр ахьлу суннэ уал джэмаӏэ асма уэ сыфат жиӏэ. Итӏанэ адэкӏэ къыпещэ щӏэныгъэлӏ. Абы и лӏыкӏуэхэри, Алыхьым и лӏыкӏуэхэри езыхэри пэжхэщ. Икӏи ягъэпэжащ, къагъэпэжащ. Ар зыгуэрым хуигъэкӏуэну хуейуэрэ ар щӏыжиӏэр. Лӏыкӏуэхэр езыхэр пэж, цӏыху пэж, жаӏар пэж. Икӏи ягъэпэжащ. Хэт зыгъэпэжар? Мэлэӏичу уэхьир къахуэзыхьам игъэпэжащ я. Ар псори пэж зыщӏыжар Алыхьым зэрыпыщӏара, дауикӏ. Лӏыкӏуэр мэлэӏичым пыщӏа, мэлэӏичыр Алыхьым пыщӏащ. Алыхьым дей къыздежьэр. Алыхьым дей нэсыжри, мис абы пэж ещӏ псори. Апхуэдэу щыщыткӏэ, абы къытхуахьар ди фӏэщ хъун хуей сыфэтхэм теухуауэ. Мыдрей зымыщӏэ жызыӏэхэм емыщхь. Мыдрей зымыщӏэ жызыӏэхэм емыщхь. Зымыщӏэ жызыӏэр къыздыхихыр дэнэ и гупсысэр? Уэхьим къыхихым, атӏэ езым и акъылым кърех. Е шейтӏаным къыбгъэдех, мис а ӏэзэгъуазэхэм зэращӏым ещхь. Зымыщӏэхэм я гупсысэр уэхьирам къыздрах. Атӏэ я акъылым кърах е шейтӏаным къыбгъэдах. Щӏэныгъэлӏхэм зыджар Алыхьым щӏэныгъэншэу ухуэпсэлъэныр жаӏэ, гуэныхьу щыӏэм я нэхъ ин дыдэращ жаӏэ. Хьэдис щыӏэ гуэныхьым я нэхъ ин дыдэр Алыхьым гъусэ хуэпщӏыныращ жери. Нтӏэ мыуэдэхэр жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Алыхьым гъусэ хуэпщӏыну дэнэ къыздежьэр езыр? Щӏэныгъэншагъэра, щӏэныгъэншэу псэлъэнра, щӏэныгъэншэу ӏуэхум ухэӏэбэнра. Мис ар псоми я лъабжьэжщи, абы нэхъ гуэныхь ин зыри щыӏэкъым, жаӏэ. Тӏэйб, иужь дыдэу мис мыуэдэу еухыж щӏэныгъэлӏым и псалъэ. Аят Къурӏэным щыщу. Субхьанэ раббикэ Фощӏэрэ Раббил Иззэти амма ясифун уэ сэламун алал мурсалин. Адэкӏэ сыт? Уэлхьэмду лиллахи Раббил Аламин. Лӏо абы щӏиуха? Лӏо аятым къикӏыр? Субхьанэм къикӏыр дощӏэрэ? Субхьанэ Раббикэ. Э, машаллах. Уи Тхьэр хэӏэтыкӏащ, уи Тхьэу къаруушхуэ зыбгъэдэлъ. Сыт зыхэӏэтыкӏар? Амма ясифун. Абыхэм къафӏэщӏым, абыхэм къащыхъум хэӏэтыкӏащ. Уэ сэламун алал мурсалин. Сэлам ирех. Хэт зрихыр? Лӏыкӏуэхэм, бегъымбархэм. Е фӏыщӏэ ещӏыж, Аллахь Тэхьэлам фӏыщӏэ хуещӏыж. Япэр модрей щӏэныгъэншэхэм жаӏэм хиӏэтыкӏри, итӏанэ лӏыкӏуэхэм жаӏэр къыдищта. Лӏыкӏуэхэм жаӏэр къадиӏыгъа. Сэлам яриха. Мо щӏэныгъэншэхэм Алыхьым хуэмыфащэ хужаӏэ, жери зыхиӏэтыкӏри, итӏанэ мо лӏыкӏуэхэм сэлам ярихащ, абы щытмэ Алыхьым хуэфащэм жаӏэра жызыӏэр. Уэлхьэмду лиллахи раббил аламин. Ара дызыхуейри, Алыхьым и фӏыщӏэ, Алыхьым и шыкур. Аятым кӏэщӏу къыхэтхыр зы тӏу жытӏэу тхын. Аятым къыхэпхыфыну. Зы. Япэрауэ, щӏэныгъэншэхэм Алыхьым хужаӏэ Алыхьыр абы зэрыхэӏэтыкӏар. Етӏуанэр, лӏыкӏуэхэм къахьар зэрыпэжыр, ари ди фӏэщ хъун зэрыхуейр. Ещанэр, лӏыкӏуэхэм сэлам яхын зэрыхуейр, пщӏэ яхуэщӏын зэрыхуейр. Абыхэм я цӏэ жыпӏэу щытмэ, алейхи сэлам, алейхи сэлату уэсселам жыпӏэн зэрыхуейр е зэрыжаӏэр. Асма уэ сыфатым ехьэлӏауэ а лӏыкӏуэхэм къахьам и пхэнжу хэт сыт жиӏэми ар умыдэнщ. Асма уэ сыфатым ехьэлӏауэ а лӏыкӏуэхэм къахьам и пхэнжу хэт сыт жиӏэми умыдэн. Иджыри зы Алыхьым ущытхъуну, фӏыщӏэ къыхуэпхьыну къызэрилэжь. Фӏыщӏэу щыӏэм я нэхъ инри сыт? Алыхьым къыпхуищӏам я нэхъ ин дыдэ сыт? Иман. Алыхьыр бгъэзакъуэу зэрищӏара? Абыкӏэ фӏыщӏэ хуэпщӏын. Мис ахэр къыхыбохыф, аят нэхъыби къыхэпхыфыну абы щыщ. Мыр икӏи къыпытгъэувэжын иужь дыдэм. Алыхьыр хэӏэтыкӏащ жыпӏэм и дей. Зыгуэрым хэӏэтыкӏа, абы хуэдэкъым, абы пэжыжьэщ ар щыжыпӏэм и дей. Дауэ абы къибгъэкӏыр? Мис ар субхьан Аллах е нэмэзым утету, рукуам тету жыпӏэр. Субхьан Рабби аль-Азим е Субхьан Рабби аль-А'ла щыжыпӏэм и дей. Ахэм къибгъэкӏыр, ахэм къибгъэкӏыр пщӏэн хуей фӏы дыдэу. Нэмэзым ущыхэткӏэ, а узыхэтыр зыхэпщӏэн папщӏэ къикӏыр пщӏэн хуей абы. Нтӏэ мис ар щыжытӏэм дей къидгъэкӏыр мис мыхьэра. Япэрауэ, рубубием теухуауэ Алыхьым гъусэхэм хэӏэтыкӏащ жыпӏэу. Фощӏэ рубубие. Пщӏэӏэ? Хэт къыджиӏэжын рубубие зиӏыс? Лэжьыгъэхэмкӏэ бгъэзэкъуэн. Алыхьым и лэжьыгъэхэмкӏэ бгъэзэкъуэнщ. Абы псори къызэригъэщӏар, ерыскъы зэритыр, псэ къызэрыхилъхьэр, зэрыхихыжыр, лэжьыгъэу езым къыбгъэдэкӏхэм теухуауэ бгъэзэкъуэн. Абы теухуауэ абы хуэдэ зэрыщымыӏэм теухуауэ хэпӏэтыкӏын а псоми. Ар къыбогъэкӏ, субхьаным. Етӏуанэр, улухием теухуауэ абы гъусэ хуэзыщӏхэм жаӏэм хэпӏэтыкӏын Аллахь Тэхьэлэ. Улухием теухуауэ абы гъусэ хуэзыщӏхэм жаӏэм Алыхьыр хэпӏэтыкӏын. Ещанэр, аль-асма уэ сифатым теухуауэ къемызэгъ емыкӏу жызыӏэхэм хэпӏэтыкӏын Аллахь Тэхьэлэ. Еплӏанэр, Аллахь Тэхьэлэм мы дунейр къыщӏигъэщӏам ӏущыгъэу хэлъым емыкӏу жызыӏэр жызыӏэм и псалъэм хэпӏэтыкӏын Аллахь Тэхьэлэ. Аллахь Тэхьэлэм мы дунейр къыщӏигъэщӏам е мы цӏыхухэр къыщӏигъэщӏам теухуауэ емыкӏу жызыӏэм хэпӏэтыкӏын. Езы Къурӏэнми къыщыкӏуа дэ дыджэгуу къэдгъэщӏакъым дунейр жи. Дэ дыджэгуу къэдгъэщӏакъым уафэхэмрэ мы щӏылъэм жи. Етхуанэр Алыхьым къригъэха, къытхуигъэкӏуа диныр, шэригьэтыр, емыкӏу жызыӏэхэм, абы къемызэгъ жызыӏэхэм хэпӏэтыкӏын Аллахь Тэхьэлэ. Ислъам зыгуэр хужыпӏэмэ, ухуэшхыдэмэ, езы Алыхьым ухуэшхыдауэрэ ныкъусаныгъэ дэплъэгъуа хуэдэу къибгъэкӏрэ, мис ахэм хэпӏэтыкӏын. Мис ахэр уи нэгу щӏэту Субхьан Аллах, е Субхьан Рабби аль-Азим, Субхьан Рабби аль-А'ла жыпӏэу щытмэ, Мис итӏанэ щыжыпӏара. Арат Тхьэм жиӏэу щытмэ, мыбдежым дей мыр икӏи Аль-Аламин, Рабби Аль-Аламин жиӏэм сыт къикӏыр? Раббыр фощӏэ, Тхьэ араӏэ, Аль-Аламиныр щэ? Дуней, дунейхэм я Тхьэ жаӏэ, ара? Тӏэ, дуней, дауэ дыкъызэрыгурыӏуэнур? Аль-Алам, Аль-Алам зыра, Аль-Аламиныр куэд. Тӏэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ. Аль-Аламыр ар Алыхьым къищынэмыщӏа сыт щыӏэу щытми, гӏаламкӏэ йоджэ. Езы Алыхьым къинэмыщӏа сыт щыӏэми, абы гӏаламкӏэ йоджэ. Иджы гӏалам щхьэ фӏаща. Мис аращ. Гӏалам щӏыфӏащам теухуауэ сыт жаӏэр? Хэти гӏэламэт жиӏэ псалъэм къыхэкӏащ жаӏэ. Гӏэламэт жиӏэмэ, нэщэнэ жиӏэура. Зыгуэр уэзыгъэлъагъу, зыгуэр къозыгъащӏэ жиӏэу. Сыт нэщэнэ щӏыфӏэпщынур мы дунейм? Нэщэнэ щӏэпщынур мы дунейр щыӏэмэ, плъагъумэ, мы дунейр къэзыгъэщӏа гуэрым хуигъэлъагъуэ абы. Езыр езыр-езыру зэрыщымыӏэр, езыр-езыру къызэрымыхъуар, зыгуэрым къигъэхъуауэ зэрыщытын хуейр. Абы и нэщэнэ мэхъу. Языныкъуэхэм гӏалам жиӏэр гӏилм къытекӏыжащ жаӏэ, щӏэныгъэ, щӏэн жиӏэр къытекӏыжащ жаӏэ. Лӏо апхуэдэу щӏыфӏащар мы дунейм жыпӏэу щытмэ, ари мо япэм ещхьщ. Дунеймкӏэ Алыхьыр къацӏыхуа, къащӏа, къащӏа, къацӏыхуа. Ара, ва саллаллаху ва саллам аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Аламин куэд, куэд хьэ ищӏа, жыпӏэу щытмэ, абдежым дэ итӏанэ зыхадзыж щӏэныгъэлӏхэм. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхур зы дуней жаӏэ, цӏыхум я хэтыкӏэ зы дуней, псэущхьэм я ер зы дуней, мокӏэ мэлэӏичхэм я псэукӏэ зы дуней, жынхэм я псэукӏэ зы дуней, мис абы щхьа дуней куэд жаӏэ. Дэ дымыщӏуи нэгъуэщӏ гуэр щыӏэнкӏэ хъун, нэгъуэщӏ дуней. Ара нобэ дызэджа тӏэкӏу. Моуэ и кӏапэ къыпхуэубыдыну щымыту зы мыс гуэрым, абы мыр къыпытура жыпӏэ. Япэ дэ Алыхьым жиӏэмэ дыщыхыхьэнур нэхъ и купщӏэ дыдэм. Ауэ мыбыи къыхэпхын, зэбгъэщӏэн, узыхуеин куэд хэлъ. Гурыӏуэгъуэ дэрсы. Аращ сэ Тхьэм жиӏэу щытмэ. Гурыӏуэгъуэмэ арат зыхуейр. Тхьэр Тхьэшхуэ жыпӏэу Алыхьым Тхьэр къезэгъ. Къезэгъ си гугъэ Тхьэм жиӏэм къыщӏемызэгъыр. Зы мардэ гуэрым иумыгъэувэмэ, зыгуэрым иумыгъэщхьу щытмэ, Тхьэшхуэ ин, гъунапкъэ иӏэххэкъым жыпӏэу мис апхуэдэ къибгъэкӏыу жыпӏэу щытмэ, зыри хэлъкъым абы. Тхьэ соӏуэмрэ Алыхьымрэ соӏуэмрэ псори зыуэ къапщтэ мэхъур. Тхьэ соӏуэри, Алыхьымкӏэ соӏуэри тӏури зыщ. И Тхьэ лъапӏэ жыпӏэнукъым. Ей, лъапӏэр Кэрим, Алыхьым и цӏэхэм щыщщ. Ауэ лъапӏэм сыт къибгъэкӏыр? Лъапӏэр хьэпшыпым къыхуагъэсэбэп. Лъапӏэра? Атӏэ, ани хьэпшыпыр лъапӏэ е пуд зэрыжыпӏэм емыщхь атӏэ.